Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ua li cas hnub no kuv pom tau ib rab xov xwm hais tias txaus ntshai thiab txaus luag, txaus tu siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Thov kom txhua leej txhua tus pab cia xem mus txog cov Hmoob uas nws muab tus phuj los yog tus ntxhais los yog tus niam tsev los nws khi ib yam no na yom. Tsis paub tias yuav yog li cas, kuv tsis tau tshaj txhia los txog qhov tseem ceeb tias yog tim li cas tiag tiag cov phooj ywg. Thov kom cov phooj ywg txhua leej txhua tus ho pab tshaj txhia thiab ho pab xoj qab tso mus rau qhov no saib yog tim li cas. Muaj cai nyob ua li cas tsis hais ua cas yuav muab khi zoo li tus dev tus npua uas lawv tab tom yuav muab tua los yog muab li cas no xwb cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Thov kom txhua leej txhua tus ho pab tshaj txhia txog qhov no.